decót furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot ki Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 29 tarík Septembor 2024, roibar. Duniya bórot asé de tamám Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor. Ehón ehón Arkanot hás gorí Mongdu Bustangor mazé zalem terrorist Mog bagi Ruáingga ókkolor uore kotole am zulum gorédde iínor mutallek. Foila hóbor eéde, aijja binna 9 bazí lóti 10 bazé fán lagatar Mongdu townor bútore adde townor atarafor mazé military council hókumotor YZ pilin, dhoóñr laráir pilin loiyaré becá bicí hámla ókkol goijjé, bumbari ókkol goijjé, takriban hoyek zagar mazé bumbari goijjé dé héçe. Héçe bútore hom az hom 50-ottú 60 foijjonto bumbari goijjé, ar hoyek zagar mazé goijjé dé héçe bútore Mongdu townor 2 lombor rekuwar mazé yó goijjé, ar 2 lombor rekuwar mazé beggúlun Ruáingga ókkolor gór hísafe takriban ziyót foijjé yíanor mazé 30cán foijjonto Ruáinggar gór zoli giyé gói héen hoiyó hóbor niyóille dé asé, hás report mutabek. Ehón foijjonto honikké pakka goríyaré keliyar gorí nofaredde, honnot honnot bum foijjé dé héçe gór foijjé dé híin. Hás gorí report mutabek 2 lombor rekuwar Hañrifara adde Alifarar ziyán dhoóñr jama mosjid asé, yíanor muúntu foijjé dé héndilla. Yárbaade Cuezar mazé, yárbaade Tin Mailor mazé. Héndilla kissú townor baáre asé dé maincé duróttu fothó bídiyo loiyé dé asé, héçe bútore uggúa onlainor bídiyo asé zibá hás gorí Cueza Omolafarar yar agor. Héndilla aró kissú report fothó ókkol asé, ziínor hákikot hísafe foila cúrur mazé Mog bagi hóbor yían tuillé dé thaimor mazé honó fothó bídiyo estemal nógoré, sirif musolmanor gór duar furi zargói, musolmanor gór duaror mazé bumbari goijjé militariye, íinor zoriya héen hoói tuillé dé asé, mogor yían zalem Mog bagir midiya ókkole hámica hoódde asé, Moge Ruáinggar gór ókkol bútore bútore lutmat gorí nizargói, zolai di féler, endilla hás gorí townor bútore tamám Ruáinggar don doulot ókkol lutmat gorí lizargói, mogor lasottu aró zonor baza der. Héndilla ehóno óit fare binna lóti hoyek zagar mazé dhoóñr dhoóñr bumbari ókkol goijjé dé asé, sirif aijja no, aijja lagatar hoyek din lóti óiye dé asé. Héndilla sirif Mongdur mazé no, Poluwato, Tonduer mazé ar Membiyar mazé lagatar bumbari ókkol militariye ottú zet pilin loiyaré gorát asé. Ehón ziín target ókkol gorér, hás gorí Mog bagir adda adda gorér. Yárbaade dusra zoruri hóbor óilde, Arkanot asé dé Cam bagi adde e zalem terrorist Mog bagi dunu dhaáiyor dormiyanor mazé yíantu hoddin lóti óiye dé dhoóñr anbon mukabela ókkol óil. Mog bagi Cánoré zulum goijjé dé yíanolla, e Cánor bagi óti, Cán pablik óti bicí bicí hórtal ókkol goijjíl Mog bagir hélaf. Yárbaade Mog bagi Cánoré kotole am zulum goijjé dé yíanor córca soillíl hoyek din foijjonto. Ehón aijja Cán adde Mog bagi loiyaré arekbar mozbutir sáñte ittifak óiye héen hoói Mog bagir midiyar torfóttu elan goijjé. Elanor mazé aró hoódde, ehón tabadala héyal loiyaré zibá mozbutir sáñte ittehad ittifak óiye, héçe bútore hátiyar diya luwa óti aró oinno oinno mamalat ókkol asé, héçe bútore dunú dháhor komandor ókkol loiyaré ekkán muáheda ittifak óiye dé, agottú aró mozbut goríyaré ittifak óiye. Tarár bútore ziín egena decóitta foçosi boni táibolla kucíc gorér, hítarar dormiyanor mazé aró mozbutir sáñte muhábbot boçí zaibólla bóliyaré hamó gorér héen hoói hóbor niyalaiyé. Hákikotot kufer afosor mazé beggúlun uggúa, musolman afosor mazé beggúlun ezzon loi arezzon ducmon, yián tarár kamiyabi. Héndilla Mog bagiye hámica cal ókkol, Mog bagiye dhoóñr dhoóñr polotik gem ókkol kéla, Mog bagittú dhoóñr dhoóñr mastarmain ókkol asé, zendilla Dhaktor Eceng ar Dhaktor Emong, endilla aró dhoóñr dhoóñr poloticán ókkol asé dé híin afosor mazé beggúlun e zalem Mog bagilla ham goré dé hísafe ziín mastarmain ókkol kéla forér híin beggúlun baáttu táiyaré kéla féler. Hétolla e zalem Mog bagir moidan adde polotik ar midiya fúañti fúañti soler. Mogor Ruáingga zatir bútore fottí zonor louwar mazé ekkán buniyadi hók asé, yían óilde hámica hókkor muhálef gorón, ar ziyán hók asé yíanoré mithái felon, bateloré sáñt don, hókkoré hók hoóiya, goróiya, loóiya, dóiya, beggúlunoré duniyair ujudottú beizzoti gorón ar fúrai felon. Yárbaade hóbor óilde goto hom mácor bútore Arkanor mazé Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé solodde lorair mazé hodún endilla BGB border guard ókkol Mog bagir mazé join ói giyé goi, ar kessú endilla gáñthittu Bangladecór mazé selendar óibolla bóliyaré ódode militarir fous hísafe Bangladecór mazé aiccé. Ítararé etodin foijjonto Bangladecór hókumote wapes no de, bon gorí raikkíl, kene kene wapes de diyó asé. Héçe bútottu aijja 129 zon foijjonto wapes diyé, ar wapes diyé de hín military council hókumotor border guard BGB fous ókkol hín ódode military council hókumotor hátot diyé héen hoiyó hóborot leikké de asé. Yárbaade takriban eddúror mazé 453 zon foijjonto wapes goijjé óiye. Ar mamela ín goríbar cómot mazé endilla Bangladecór kessú local manúic ar kessú endilla Bangladeci ókkol ziín Bormar mazé oinno oinno mosola loiyaré gobormentor hañsé dóra foijjíl, héndilla takriban miliciya wagaira zadde héttu doriyattú but dhufi ya Bangladecóttu Bormat ouzi endilla dóra foijjé de 85 zon foijjonto manúic ziín Bangladecór local authorities ókkol aiccíl, héndilla 85 zonoré wapes goijjé, wapes ítararé magiyaré loiyé, ar bodolar mazé ítararé wapes goijjé, héndilla kessú muaheda ókkol goijjé de yián hóborot leikké de ettú zana giyé. Motlob, afosor mazé beggúlun faidar harbar. Gelde 5 tarík Ogostor mazé hás gorí Mongdur mazé zalem terrorist Mog bagiye ottú bumbari goríyaré cót cót Ruáingga ókkolóre thale thale mari félaiyé. Yárbaade raite íbar mazé ze manúic ókkol Bangladecór uzu háñsuri ya no loiyaré aibar kucíc goijjíl, hodún manúic ek rait ek dinor mazé nuksan óiye, endilla lagatar wát asé. Yárbaade ziín óijjil de asé, héndilla manúic ókkolóre yó dóri dóri wapes ódode e zalem Mog bagir hátot ya Bormar mazé foóñsai der. Mogor foóñsai der de Ruáingga ókkol hín beggúlunoré Mog bagiye Arob motto zendilla mone hoó endilla zai zulum gorér, morotfuain ókkolóre Mog bagit góla felér, maiyafuain ókkolóre rep zulum, zai zulum gorér, héndilla hálotor mazé. Ar dhákottú Bangladecór óuror lebelor hókumotor torfóttu Ruáingga ókkol ziín ehón Arkanor mazé jenosaidottu basiyaré tará nizoré nize basi faribó hoi Bangladecót aiyér de ítararé hómaha sáhara dibar ítarattú hók asé, yían gorí zaibou héen hoiyé. Mogor bútore bútore endilla kessú border guard ar BGB ókkol ar kessú endilla local manúic ar kessú endilla bezati Ruáingga ókkol miliyaré zai zulum gorér, lutmat gorér, yárbaade wapes Arkanor mazé foóñsai der. Ruáingga ókkolólla honókkan gorá foredde óile kanunor zorurot, kanun lage, kanuni fáisala ówa fore. Mogor Mog bagi, Mog zati ar Bormar hókumotor fouj ókkol hítaralla honókkan gorá foredde óile fodosi decór ekkán muáhaida asé, ezzone ar ezzonoré modot gorón, e muáhaida híyan, e kanun híyan estemal goríyaré gorí fare. Yárbaade bicí zoruri hóbor óilde, muhajirin Rohingya kemot asé de tamam Rohingya zati bái boinain femili beggúlonolla yar 4 mac age zendilla muhajirin Rohingya kemor mazé ordar dil Rohingya koumor koumi gobdar ókkole madarasattu, eskulottú dóri dóriyaré foráleká fuain ar talibe elóm ókkol, yárbaade hoicca jowan ókkol Arkanor mazé zoi foribón hoiyaré beca beci zai zulum goijjíl. E zai zulum bordac gorí nofariyaré din muhajirin Rohingyar maa boinain ókkole mustokil hórtal goijjíl keme keme, yárbaade honó dhílla rukkíl. Ar ze manúic ókkol hás gorí Arkanor mazé, Mongdur mazé de feçáil, takriban 4 mac, 5 mac foijjonto Mongdur mazé accíl. Zai baade dhoilla bodhoilla monzokka hotábattára óti, monzokka ham óti goríyaré yíanor notija honnán óiye dé zendilla 5 tarík Ogost 2024 Mondur hálot ehón mukammol Mondu hodé yián hondilla ói giyói beggúne hoi fare. Yá arekbar kucíc gorér manúic íne muhajirin Rohingya kemor mazé arekbar kessú jowan fuain ókkol de feçáibolla. Ebaror mazé háñtto foijjonto party join óiye. Ar zibáye yar age Monduttú Bormar loi hotá hoiyaré fuain ínor sóru saman óti hotábattára hoiyé, híbayó ehón muhajirin Rohingya kemor mazé mustokil program ókkol banar. Gelde hoddin age óiye dé mitin íba mukammol ói no failleyó mogor toiyari bútore bútore kucíc jari asé. Manúic agorín mogor nam foredde. Buzíya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.